Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine. Ass-agi-ni, akka la tettwalim, ad nexdmet ɣribya s zzit kan d sskeṛ d lfarina. Yeɛni la recette taqdimt, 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 ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, tebɛet-iyi-d ad twalim amek i tt-id-xedmeɣ. Et voilà, dagi pour la recette ihi neḥwaǧ lkas, lkas i wen-ihwan ṭṭfet-t dagini. Moins quart, moins quart n sucre glace, n sucre glace. Ad s-rnuɣ dagi ciṭiṭuḥ n lemleḥ. Ad s-rnuɣ un verre, un verre n zzit, n zzit n sans goût. Dagi ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n la vanille, yal yiwen ad s-ixdem la vanille i yesɛa. Dagini tura ad ṭṭfeɣ, ad t-sxelḍeɣ, ad t-sxelḍeɣ, ad t-sxelḍeɣ, ama yuɣal d acebḥan akk, ad yekcem sucre glace-agi-ni di zzit-agi, di sucre glace. Voilà, dagini ḥadret, rwit-tt bien, bien, bien. Dagi ad bduɣ ad s-xedmeɣ lfarina. Dagi lfarina normalement ad tawi tlata n lkisan-nni. Bon, qrib ttuɣ yeɛni. La levure chimique, je préfère ad s-xedmeɣ la levure chimique, c'est juste taɣenǧawt tamecṭuḥt. Ahata. Taɣenǧawt tamecṭuḥt kan tlehhu. Bon, llan wid ur s-nxeddem ara, mais nekkini je préfère ad s-xedmeɣ. Voilà, dagini atan xedmeɣ-as yiwen. Ad s-rnuɣ wis sin, ad waliɣ est-ce que ça va. Dagini je pense ur ternu ara wis tlata-yagi. Ḥadret, dagini ilaq ara tili d taleqqaqt. Walit dagi d taleqqaqt. Parce que lukan ayɣer généralement textar ɣribya-yagi, mi ara truḥ ad tcuf, mačči mi ara tcuf, mi ara tt-nxedem akken d les boules, neɣ yal yiwen ad tt-ixdem akken yebɣa, tettṣubbu-yas. Ayɣer? Parce que nessilqiq la pâte. Netta la pâte ur ilaq ara ad tilqiq. Tura ad waliɣ acḥal ara ternu deg wis tlata-yagi. Ad tt-id-jemɛeɣ akka nwali. Et voilà, walit acu i terna, tewwi-yi lkas, sin d rbeɛ, mačči d rbeɛ, iɛedda ciṭuḥ qrib nnefs. Voilà, walit, d'ailleurs, ma tt-id-nejmeɛ akkagini, aha, walit kan, ccɣel ad tettekkit gar ifettasen-nwen, mais ur tettaggadet ara, ma tt-id-jemɛem akkagini, ad tuɣal ad teqɛed normal. Tagini diɣen tagi tzemrem ad teṭṭfem yiwet, ṭṭfet yiwet, siyit-tt-id ar tettarra lfur, ad twalim est-ce que awen-teqqim la forme-nni akkenni, neɣ ad s-ternum lfarina, akka. Voilà, nekkini dagini seyyaɣ yiwet, iba tefsi-yi, teɣli akk akkagi, drus n lfarina ihi. Izmer ad s-ternuɣ akk wagi. Nniɣ-awen seyit yiwet, ad twalim amek ara wen-teffeɣ. Voilà. Voilà, dagini rniɣ akk tlata n lkisan. Tlata i yi-tewwi, tlata. Voilà, parce que tefsi, ur teṭṭif ara bien iman-is. Ayen i tt-tesseɣrem akk d aṭa, yelha. Voilà, dagi yal yiwen ad tent-ixdem akken yebɣa. Nekkini dagi ad tent-xedmeɣ d timdewwrin. C'est juste, ad teddmem ciṭuḥ, ciṭuḥ. Walit amek tettfettit, walit amek tettfettit, walit amek tettfettit. Mais non, jemɛet-tt-id akka, mačči direct ad tt-tbernem akkagini. Hata, akka ara tt-teṭṭfem, hata. Ha, ad tt-txeddmem akkagini, ad s-tettekkayem akkagini, alamma tuɣal d timdewwert, après ad s-txedmem akka. Ccɣel alma teṭṭef-d bac akken ad teṭṭef, awen icebba Rebbi, ur tettejmaɛ ara, netta non, mi ara tt-txeddmem akkagi tettejmaɛ-d, ibat, ma wen-iniɣ, tura twalim amek ara d-teffeɣ. Et voilà, dagini ihi xedmeɣ-tent-id akk, dagini nekk ad sent-xedmeɣ lqerfa. Win yebɣan ad sent-ixdem, win yebɣan zzux ad sent-ixdem les amandes, ad sent-ixdem les amandes. Yal yiwen ad sent-ixdem ayen yebɣa. Nekk dagini ad sent-id-xedmeɣ akk lqerfa. Et voilà, ata xedmeɣ-tent-id yakk. Dagini ceɛlet-as i lfur, lfur ilaq ad yili iḥma mliḥ, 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 mliḥ. Voilà, xedmet-as akkenni à 150, 150 à 160, win ixeddmen lfur n trisiti. Ma d win ixeddmen lfur normal kan, la cuisinière normale, ad s-icɛel normal dayagi. Et voilà, walit amek i d-ffɣent, akken kan tent-id-kkseɣ di lfur. C'est juste ur tent-tttucit ara mi ara ttwakksent akkagini di lfur, ǧǧet-tent ad ismiḍent, après ad tent-id-nekkes, ad tent-neǧǧ ad ismiḍent ciṭuḥ, ad tent-id-nekkes. Et voilà, dagi ddmeɣ-tent-id mi wwant, walit amek i d-ffɣent yerkulli, mačči mi wwant, mi semmḍent. Twalam amek i d-ffɣent? Ma sha Allah. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i mi d taggara la vidéo-agi, ǧǧiɣ-ken di lehna, ar timlilit ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen.